Tulaifang ih leilungtlun pumhuap social media le mi tampi nunnak mitthli tlako a tuahtu cu Chinese social media Weibo timi in a run tarlanmi Wuhan khuapi sungih rawl le ei dingmi mi hnenih va pe ṭheutu pa, a customer, a rawl rak lei ṭheutu in a parih an lungawinak lanternak ih birthday cake a rak leihmi thu hi a si ih, kan theih vekin Tuluk ram Wuhan ihsin COVID-19 pandemic hi leilungtlun ah a karh vivo ih tu ah ram tampi ah lockdown ruangah inn ah kharhkhum awk thluh a si ih, mi tampi in an nun thap in rawl siseh, ei in ding siseh, online in siseh, an cahmi pawl an va puh ṭheu. Wuhan khuapi sungah cuvekin mi pakhat hi rawl mi hnenah va puh ṭheutu a um ih, a busy thei nasa ih a birthday ni khal a hngilh. Lawm ding dinhmun khalin a mang nawn lo. A customer hnenah nidang ih a tidan keel vekin rawl a hei puh ih, cucu cashier a va thlen ih rawl a pek fel hnu ahcun cashier ihsin customer in birthday cake a leisakmi kha a pe. A zum thei lo, a kei ka si lo ding, hi tisual a si ding, midang in an tisual pang si ding tiin cashier hnenah cun a sut leuhleuh. Asinain cashier in a si lo. Mi pakhat in tuisun hin a birthday a si vekin nangmah ih hrang liauliau ah himi hi a lo leihmi a si, tiah a sim. A birthday cake te cu a la ih amah tein lamzin kat ah a on ih ei hlanah phayawngdai te cu a von vang ih a von sem ih culen cumi thluh hnuah a ei ih, mi tampi social media ihsin himi a rak thlirtu pawl hin an thinlung a tham ngaingai ih hrekkhat phei cu an zoh lai ah an sup aw thei lo ih an mitthli tla a luang ve. Ziangahtile hi pa khal hi a lungawi tuk ih curuangah a lungawinak mitthli a luangsuak a si. Hi vek caan sia le harsatnak caan ah midang parih ṭhatnak tumpi kan tuahsak thei lo khalle, a ṭulmi hnenih bomnak kutza kan san le thil ṭha kan tuahmi hin mi tampi nunnak ah ruahsannak thazaang thar a pe a si. Curuangah COVID-19 boruak sia karlak khalah nangmah le na ti thei dandan in ṭhatnak midang hnenah nan suakter aw.